Үтүө күнүнэн кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү үксэтэр Күндэлэ нэһилиэгин дьоһун мааны дьоно-сэргэтэ. Күндэлэбит нэһилиэгин олохтоохторо, ыалдьыттара, күөх экранынан көрөөччүлэр. Россияҕа билим уонна технология, Саха сиригэр доруобуйа, Ньурба оройуонугар чэбдигирии, Күндэлэбит нэһилиэгэр эр хоһун сылларынан өссө төгүл эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Уол оҕо барахсаны урааҥхай саха буолан сылдьарын, усталаах туоратыгар буулаҕа мас курдук мускулларга, үөл талах курдук эриллэргэ, хатан анньыы курдук үккүллэргэ аналлаах. Эр киһи үөһэттэн ананан айыллан түһэр. Кини олох символа, эрэл-тирэх бэлиэтэ. Үтүө үрдүк өйдөбүллэр уол дьулуһуута, тардыһыыта буолаллар. Өркөн өй күлүмэ, быыппастар быччыҥ умсулҕаннаахтык угуйаннар саҥаттан саҥа дьайыылары таһааран иһэллэр. Бүгүн сэтинньи ахсыс күнүгэр спорт ветераннарын күнүнэн күндээрэбит спордун ветераннарын эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Ол курдук бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ биһиги саныахпыт Николаев Аркадий Христофорович туһунан кини 1960 сыллаахха ахсынньы 22 күнүгэр Ньурбаҕа Николаевтар дьиэ кэргэттэригэр бэһис оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Сааһын тухары Бүлүү бөлөх оройуонун старшай охот инспекторынан үлэлээбитэ. Красноярскай техническэй техникуму 1997 сыллаахха бүтэрбитэ уонна Мархаҕа совхозтаан үлэлээн саҕалаабыта. 1990 сыллаахха Күндээдэ совхоз Николаев Иван Васильевич ыҥырыытынан кэлэн биригэдьииринэн үлэлээбитэ. Уонна 1991 сыллаахха ыал буолбута. Икки кыыс оҕо аҕата, кэргэнэ Лариса Марковна Күндээдэ орто оскуолатыгар социальнай педагогунан үлэлиир. Аркадий Христофорович оҕо эрдэҕиттэн төрдүс кылаастаан тустуунан дьарыгырбыта. Спортка элбэх үрдүк ситиһиилэрдээх, ол курдук Урхай Спартак уонна атын турнирдарга республика турнирыгар Николай Тарскайга үс төгүл бастаабыта. Петр Алексеев Малтардыровка уонна да атын турнирдарга бастакы иккис миэстэни ылаттаабыта. Элбэхтик республикатын чиэһин көмүскээбитэ. Ол курдук Украинаҕа Киев куоракка профсоюзтара союзтарыгар үһүс миэстэ буолбута. Киргизия Токман куоракка бүтүн союзтааҕы турнирга иккис миэстэ буолбута. Красноярскайга Котельников аатынан бүтүн Союзтааҕы турнирга иккис миэстэни ылбыта. Ол курдук пенсияҕа толордор бу хамсык ыарыы бүрүүкээн турдаҕынан Аркадий Христофорович онлайн күрэххэ былырыын хабылык хаамыска оройуоннааҕы күрэххэ иккис миэстэ буолбута. Күн бүгүҥҥэ диэри спорду өрө тута сылдьар уонна сэҥээрэр. Чэ, ол курдук бүгүн тыл этэригэр ыҥырабыт. Күндэрэбит нэһилиэгин аҕа баһылыгын Яков Евгеньевич Замятины. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым, убаастабыллаах спорт бэтэрээннэрэ, спорду сэҥээрээччилэр. Эһигини барытын бүгүҥҥү бэлиэтэнэр күнүнэн бу дойду үрдүнэн спорт бэтэрээннэрин күнүнэн нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бэйэҕит бириэмэҕитигэр, бэйэҕит кэмҥитигэр бу хара көлөһөҥҥүтүн тоҕон тураҥҥыт нэһилиэккит, улуус, республика, дойду чиэһин элбэхтэ көмүскээбиккитин билэбит уонна биһи онон киэн туттабыт. Отон биһиги нэһилиэкпитигэр эмиэ бэйэбит бэйэлэрин кэмнэригэр кыайыы өрөгөйүн өрө туппут эмиэ чулуу спортсменнардаахпыт. Ол курдук оттон биһиги боксердарбыт Алексеев Александр Прокопьевич тренердаан бу Россияҕа призердаах Дмитриев Николай Александрович, Роберт Александрович мини-футболбутугар Хатырыксып Степан Степанович бу тренердаан эдэр уолаттары Дальнай Восточный Дальнай Востокка иккис миэстэлээх призер иккис призердаах буолбуттара. Ол курдуктан Пономарев Дмитрий Николаевичпыт мастер спорта мастардыыта. Дмитрий Елисеевичтаах Герасимов бэйэлэрин кэмнэригэр эмиэ волейболга улуус республика чиэһин элбэхтэ көмүскээбиттэрэ уонна да элбэх спортсменнар, чулуу спортсменнардаахпыт. Онон спорт сайда турдун, спорду эҥэрээччилэр элбии турдуннар, чөл туруктаах буоллун, спорду дьарыгырын, спорду таптаан, спорт курутун баар буоллун. Уонна бүгүн биир үчүгэй миссиялаахпын ким Николаев Аркадий Христофорович спорт бэтэрээнэ буолбутунан биһи нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан итиитик истиник эҕэрдэлиибит уонна удостоверение бу Иннокентий Юрьевич Григорьев министр спорта илии баттааһыннаах удостоверениены уонна бу үчүгэй баатык үчүгэй баайы ветеран спорта диэн значогу эҕэрдэлээн туран туттарарбын көҥүллээ. Өссө төгүл Николай Аркадьевич Христофоровичи бу мэҥэ бэлиэтинэн эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Мин бу ветеран спорта диэн Саха Республикатын министрин, спорка министрин киниэхэ уонна үлэһиттэригэр улахан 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 кинилэргэ үтүө олоҕу уонна доруобуйаны баҕарыахпын баҕарабын. Ол таһынан холобура аймахтарбар, миигин билэр дьоннорбор эмиэ итинник же туоҕа үтүө доруобуйаны уонна чөл олоҕу бэлэхтиэхпин баҕарабын. Бу миэхэ бу ветеран туһунан ветераҥҥа таһааран спортан ветераҥҥа таһааран бу туохтаабыттарыгар маннааҕы олохтор халайааччыларыгар эмиэ итии истиҥ эҕэрдэ уонна доруобуйа буоллун. Бары балары. Өссө төгүл күндээрэбит нэһилиэгин спорт ветераннарын барыларын эҕэрдэлээтэхпит буоллун уонна эһиэхэ баҕарыхайын туох баар кэрэни, сырдыгы уонна доруобуйаны. Эһиэхэ бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдиэҕэ Элеонора Семенова. Bir kulaklı oğlum duvara dönmeye. Görkan karanlık ümmetine tellerine beline nokta kalbarka nicedir amaya. Yüzde komşana bir adım doğru doğru. Görkan karanlık ümmetine tellerine beline nokta Оҕолорбут.